Ajak ke regu 4, regu 4. Pada geser nika gendang regu 2 nah. Makin keluar dah. Gus Putra.